Tuzaan a bia chim khawh dingin caan ṭha caan sunglawi kan serpiaktu Pa Pathian min thangṭha ko seh. Naite ah khan ca pakhat ka rel i ka thinlung a tang ngaimi cu minung nih cun rak ka hmuhter law kaan bochan lai tiah an ti. Pathian nih cun rak ka bochan law kaan hmuhter lai, kaan hmuhsak lai tiah a ti ee timi biafang te ka vun theih i a hmaan tuk tiah ka ruah i ka thinlung te ah a um tuk i tuzaan caan zongah hin cu bia he pehtlai in chim ka duh i bochan le a nawl ngeih ti he pehtlai in tlangtar bantukin vun chim ka duhmi si. Bible ca kan vun rel colh lai i phungthluk bia dal, dal thum caang nganak le caang ruknak kha ka rak rel lai. Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan law nangmah fimnak kha i rinh hlah. Na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih na lam kha a tluanter hna lai. Kan relmi a biathiang kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Tuzaan caan ah hin ka thinlung te um tukmi cu bochan timi a si. Kan tlangtar bantukin bochan le a nawl ngeih ti a si tikah nawl ngeih le bochan ah hin a zei hi dah a hmasa a kal lai timi hi ka vun ruah tikah hin atu ka chim bantukin bochan hnu ah hin nawlngeihnak hi a ra rua timi hi kan hmuh khawhmi a si. I cucaah cun atu zan caan ah hin kei zong nih kan dihlak ca thazaang i lak ṭi dingah ka vun chim tikah bochannak kong te vun fianter ka duh i bochan timi a sullam cu Bawipa i bochan timi hi a si e ti i fianternak a tampi dictionary zongah a tampi um ko na tein mah chungah cun hihi Pathian lei thlarau lei kap ah cun Bawipa i bochan timi kha ka vun fianter khawhmi sisehlaw bochan he pehtlai in tunai kan chim bantukin bochan cu zei ruangah dah minung nih a dang midang hi kan i bochan tawn ti si ahcun kanmah nakin a ṭha deuhmi, a fim deuhmi, a thiam deuhmi, a rum deuhmi, a hal deuhmi hna pawl kha ni nikhat ahcun ka caah a ṭha lai i a ka bawmh khawh te lai timi ruahchannak kan hmuh kan zoh tikah bochannak kha kan ngeih tawn hna. I cucu minung kan sining a si. Sihmanhsehlaw caan tampi ahcun kan i palh ṭheo tawn. Zeitintiah minung kan i bochan tikah ni nikhat ahcun kan ruah ning a si lo ee. Hihi ka rak bochan i ka rak zumh ngai sihmanhsehlaw atu ahcun ka ruah ning a si lo timi hi kan chim an chim tikah hin minung bochan hi caan tampi cu kan i palh ṭheo tawn. Minung hmuh ning a si. Minung hi kan ruah khawh ning a si caah. Sihmanhsehlaw Bawipa i bochan timi cu amah a bia chung kan hmuh bantukin bochan awk aa tlakmi Pathian a si caah kan i bochanmi tu kha a si. Minung bochan nak nih hin caan tampi cu thil poipang a chuah a chuahpi bantukin Pathian kan i bochannak hi amah sinah kan i bochannak kan langhter tikah hin kan nun lamthluan vialte amah nih lam a kan hruai ṭawan a kan lak tikah hin bochan awk tlak Pathian nih hin rak ka bochan hna seh ti a duhmi si. I minung le Pathian kan i pehtlaihnak ah hin Biakam Hlun kan zoh tikah bochan timi a rak biapi tukmi a rak si. Zeiruangah ticun bochan timi kong he pehtlai in kan rak hmuhmi cu mi cheu nih Salm catialtu David nih cun dal 20 caang sarihnak cun mi cheu nih cun an rangleng le an rangtum kha an i bochan. Sihmanhsehlaw kannih nih cun a nungmi Pathian kha kan i bochan tiah a ti bantukin hika hin caan tampi cu minung nih hin kan i bochanmi kha kan thluak kan hman i minung lei hoih in bochanmi kha tampi kan ngar kan rak ngei tawn. I sihmanhsehlaw Pathian nih hin zeidah a duh bik ti cu keimah hi rak ka bochan hna sehlaw keimah hi rak ka thei hna sehlaw keimah nih ṭawan ka lak dih lai timi hi Pathian nih a rak duhmi cu si. I bochan timi hi biakam hlun ah a biapi biafang a biapi tukmi biafang ah kan rak hmuh bantukin biakam thar kan zoh tikah cun biakam thar ahcun zeidah kan hmuh cu zumhnak kha a rak lang. Zumhnak tiah kan rak ti i zumhnak lo cun Zumhnak tel lo cun ti si. Zumhnak thawngin Pathian he kan i pehtlaih. Zumhnak thawngin kan nun. Zumhnak thawngin khamh kan si. Zumhnak thawngin thluachuah kan co. Zumhnak in luatnak kan hmuh. Zumhnak in thluachuah kan co timi kha Biakam Thar i kan rak hmuhmi a si. Cucu nih cun Pathian he kan i hawikomhnak le zumtu kan kar hlannak ah hin lamthluanpi ah hin kar kan hlanpi. I cucaah hika hin vun chim ka duhmi cu bochannak hong pehtlai in Biakam Hlun ah hin Bawipa aa bochanmi Bawipa minung hna hi kan rak hmuh hna i Bawipa he aa hawikommi hna pawl an nun kan zoh tikah hin Bawipa a ṭihmi minung tampi hna lakah hin David hi Bawipa aa bochanmi a rak si i cucaah cun Bawipa aa bochannak nih hin teinak kha a pek zungzal i khatlei ah vun langhter vun chim ka duhmi cu Solomon hi Bawipa aa bochanmi a si. Pathian nih khan Bawipa aa bochannak kha a theihpiak tikah fimnak a pek i Solomon tluk i a fimmi vawlei cungah hin ahohmanh an um lo ee ti. Bawipa nih khan a fim tikah fimnak lawng si loin rumnak zong a chap tiah kan rak hmuh i cu a fimmi pa mifim bik pa Solomon nih cun a fimnak in kar a hlan tikah khan a fimnak khan Bawipa lungton kha aa ruah chih. Sihmanhsehlaw minung fimnak nih hin Bawipa lung hi a tong kho taktak lo timi kha a donghnak cu kan rak hmuh. Phungchimtu kan zoh si ahcun phungchimtu kan zoh ṭhan si ahcun Solomon nihin fimnak Pathian nih a pek ko na tein amah fimnak in a kal tikah khan minung hi zeidah kan si? Nunnak hi zeidah si? Minung hi kan nunchan zeidah si? Rumnak hi zeidah si? I nuamhnak hi zeidah si timi vialte kha ka kawl ee a ti. Ka kawl dih cikcek i asinatein cu ka kawlmi nih cun ka ruah ṭhan tikah zeihmanh hnangamnak a ka pe lo i zeizong vialte pakpalawng lawng te an si timi kha a rak chim a donghnak ahcun. I a donghnak i a chimmi chung te ah dal 12 chung i a donghnak i kan rak hmuhmi cu hi vialte hnu ah hin thil pakhat chim ding ka ngei. Cucu minung nih hin a nun chungah a tuah awk cu Bawipa a ṭih i a nawl a zulh hi a dihlak i a rian ngan bik a si ko ee a ti. Hallelujah. Kan fial khawhnak Bawipa nih kan piak ko seh. I cucaah cun chim ka duhmi cu fimnak nih hin Pathian lung a tong kho lo. Rumnak zong nih Pathian lung a tong kho lo. Fim kan timi hi ahohmanh nih minung a fimmi hi fim dih ti um lo. Mah le an khap cio in santlaihnak an ngei i sihmanhsehlaw mah vialte chungah mifim timi cu Bawipa a ṭihmi hi a si i a nawl a ngai i Bawipa a he aa hawikom i Bawipa aa bochanmi tu hi mifim an si ee timi hi kan rak hmuh khawhmi a si. Cucaah cun Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan law a ti. Bawipa kha na lungchung dihlak, na lungthin dihlak in i bochan. Nangmah fimnak kha rin hlah a tinak a si. Minung kan fimnak hi rin awk ah zeihmanh aa tlak bak lo. Atu ah kan theihmi kan hmuh kan hmuh cuahmah mi cu zei a si ticun atu zawtnak ruangah vawleicung ah mi tampi thihnak an tong i ngaihchiatnak tampi an tong. Mah kan zoh ṭhan tikah cun vawleicung ah mifim ram kan timi hna le mirum miṭhawng bik kan timi ram hna ah hin zawtnak a phanh tikah minung fimnak nih khan an i kham kho bak lo. Thihnak in anmah nih an pum an nunnak ṭawan an i la kho lo. Cucaah cun Pathian a kan sertu Pathian i bochan i amah kan zumhnak nih hin fimnak a kan pek i cucu luatnak zong a rak si timi te hi vun langhter ka duhmi zong a si chih. Na kalnak kip ah amah kha hngal law amah nih na lam kha a tluanter hna lai a ti. Na kalnak kip ah amah kha hngal law amah kha i bochan law tiah a dang Baibal nih cun a vun langhter i na kalnak kip ah amah kha i bochan law amah nih na lam vialte kha a tluanter lai tinak a si. I cucaah cun kan hmai le kan kalnak ah siseh kan lamthluan kan saduhthahnak vialte he pehpar zong in a taktak ngaingai ti cun Bawipa i bochan hi zeizong vialte nakin a tlamtling bikmi si. Hallelujah. Kan fian khawhnak Bawipa nih kan cuhpiak ko seh. I cucaah cun tuzan caan ah hin vun chim ṭhan ka duhmi cu bochan timi cu bochan timi cu minung pakhat nih kan thinlung dihlak in amah kan ruahnak vialte chiah in kan i hetchanmi kha bochan a si kan ti bantukin khatlei ah vun langhter ṭhan ka duhmi cu cucu amah zumh tiah Biakam Thar ahcun kan rak hmuh ṭhan ve i Biakam Thar ahcun amah zumh ti si. I amah kan zumhnak khan amah he i pehtlaih khawh a si. Bawipa he kan i ton khawhnak ah, Bawipa he kan kalṭi khawhnak ah Bawipa amah Pathian kha kan zumh kha a si a ti. I cucaah cun zumh timi hi a rak biapi tuk. Tukum ah ka vun tonmi te thil pakhat cu tehte khaan ka duh ve. I kan hnulei thonghnih kum 19 kum ah khan kum donghnak lei khan ruahlo piin sizung kan rak phan i sizung kan rak phanh lio ah khan minung lei cun an kan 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 fate kha a dam lo ruangah kan phanh si. A zawtnak kha an kawl lengmang an kawl lengmang i cun an mu kho hrim lo. Ngakchia te cu a zawtnak cu an check lengmang an kawl lengmang i a donghnak ah cun an lung kha a dong pah ve cang i sibawi te le siamah te nih khan ah hi cu kan hmu bak lo i i kanmah lei zong kan lungdong ngai i cucaah cun ruahchannak hi a tlawm ngai ee ti khan an kan ti. I mah tikah cun kan nupa in kan nu he cun kan khuaruahhar i kan lung kha a dong tuk ve cang. Nikua ni hra oxygen an tun i sizung ah cun kan um i anmah an ti khawh tawk te an i zuam i an lung a vun dongh tikah cun kannih cu zeihmanh kha chim awk um ti lo. Mah lio caan cu kan lungre thei tuk i kan pahnih te cun aw Bawipa zeidah si tiah kan ti. Kannih cu minung lei khan kan ruah tik kan lung kha vun dong ve tuk tikah khan kan pahnih kan i ruahmi cu kan nu a zei paoh sia na lungdong hlah tiah kai ti. Na lungdong hlah tiah ka ti bu te khan ka ruahmi cu thihnak a pin lei ah khin zeidah kan va ton te hnga timi tiang khi thihnak tiang thihnak dirhmun a pin lei tiang kha ka va phan manh. I cu tikah cun kan nu kha a ṭap i kan nu cu a vun ṭap i a lungdong tuk khan Bawipa tiah a vun auh tikah khan Bawipa tiah a vun auh tikah khan a si khawh chungin keimah khan hnemh kaa zuam ve. Kan nu na lungdong hrim hlah. Zei paohpaoh hi Pathian kut chungah kan um i Bawipa tu i bochan ko usih law Bawipa tu hi i tlaih ko usih ti, timi kha ka vun chim. Kanmah le kan pahnih kanmah nupa te kan i dawt chung paoh cu zeizong vialte hi kanmah nupa te kan i theihthiam i kan i dawt paoh cu zeizong vialte hi a ṭha dih ko lai ti ka vun ti. Cucun kan nu kha lungthli te ah a vun i lawm tuk ve i a timi cu a si a si hrim ee tiah a ti. E a si hrim ee tiah a ti. Mah lio te ah Pathian bia bantuk ka thinlung a rami cu khua ka vun ruah i ka lungdonghnak pin lei Bawipa nih bia a ka ruah tiah ka ruahmi cu zumh ko ti a si. Zumh ko law zeizong vialte hi Bawipa kut chungah a um dih. Minung nih kan tuah khawh lomi le kan ruah khawhmi pinlei zongah Bawipa nih rian a ṭuan khawh. Zumh ko ti si. Zumh timi bak kha si. Aw Bawipa ka lawm tuk ka ti. Bawipa ka lawm tuk ka ti. Cu bak ahcun kan nu kha ka vun hnem ṭhan ve kan nu kha na lungdong hlah. Bawipa nih kan sining vialte thlen a kan duh tikah hi dirhmun hi a kan phanhter si ko. Cucaah cun Bawipa nih a tuahmi thil tu kha hngak ko usih law amah tu hi zum ko usih tiah ka ti. Mah lio cun thazaang ka lak tuk i tukum kum thong hnih kum 20 kan kar hlannak zong ah hin hihi Bawipa nih kan ca a herh a timi si ko lai timi zumhnak he khan cucu kar hlan ding ah hin kan nu zong cu ka vun forh. Bawipa min thangṭha ko seh. Bawipa nih a duhmi hi Biakam Thar kan zoh tikah zumhnak a si. Zumhnak, zumhnak le nawlngeihnak hi a kalṭi. Zumhnak le tuahnak a kalṭi bantukin zumhnak cu cawlcanghnak le nawlngeihnak loin karhlanpi khawh a si lo timi hi tu tuzan caan ah hin chim ka duhmi si. I Zumhnak kan ti lengmangmi hi Pathian laksawng a si. Pathian nih a zumtu hna kan caah hin tlamtlinnak caah zeizong vialte caah a kan pekmi si. Caan tampi cu kan zumh kan ti bu hin kan zumh ko kan ti bu ah hin vawleicung kan pawngkam thilri ruangah lungretheihnak, ngaihchiatnak, harnak kan ton tikah hin zum lo tu he zeihmanh hlei lo pi khin kan um caan hi tampi a rak um. Sihmanhsehlaw Bawipa nih hin kan caah a tinhmi cu ṭhatnak lawngte a si. Bawipa nih hin a tinhmi hi kan caah a ṭha lomi zeihmanh a kan tinhpiak lo. Sihmanhsehlaw mah belte cu zeidah a herh ti cun zumhnak in amah he kar kan hlan i amah he ralṭha tein kan tonmi thil kip ah zumhnak he amah he kar hlanmi aa hawikom pengmi kan si kha Bawipa nih kan duhpiak. I cucaah cun kan pawngkam thil harnak, buainak, hnahnawhnak um tikah hin zeitik hmanh kan philh lo dingmi cu Bawipa, Bawipa kha i bochan, Bawipa kha zumh ko kha Bawipa nih a lawmhmi thil a si timi philh lo ding in tuzan caan ah chim ka duhmi si. I cucaah cun chim ka duhmi cu zeidah ka chap chih duh ti cun zumhnak nih hin Bawipa lung a ton. Bawipa a lawmhter. Kan zumhnak, zumhnak kar a hlang ngammi kan si lawng ah hin Bawipa aa lawm. I zumhnak nih zeidah a kalpi cun zumhnak nih hin thluachuahnak, hnangamnak, lunglawmhnak le teinak te hna kha a a kan pek. I cucaah cun tuzan zanlei caan ah hin chim ka duh. Zumtu nu le pa u le nau kan dihlak ca hin nifatin kan nunnak ah hin Bawipa a mi fa kan sinak, Bawipa a mi fa kan si kan langhternak cu zumhnak a si. Zumhnak cu kan lenglei kan hmuhmi thil si loin Bawipa kan i bochannak, Bawipa kan i hngatchan ruangah hin a bia kha kan i tlaih i a bia kan kalpi pengmi kha a si. I zumhnak kha kan tuah tikah hin nun thlennak a lang. I cucu a khuika dah kan hmu cun zumhnak cu tuahnak kan ti tikah hin kan tuahmi cu a nawl kan ngaih kha si. A nawl ngaih timi cu a bia kan ngaihmi kha si. Cucu hna cu khoika dah Biakam Hlun zong kan rak hmu cun zumhnak in a kalmi cu Noah te hna khan rak si i Noah nih cun a zumh tikah cun Bawipa kha aa bochan i Bawipa bia a theihmi kha a theih ning tein a tuah tikah thlennak nganpi a rak hmuh. Cu lawng si loin Abraham zong nih Bawipa aw a theih tikah, Bawipa bia a theih tikah hin zumhnak in a cohlan i a hmuh rih lomi, a fian rih lomi thil kha Bawipa a zumh ca khan a tuah tikah khan thluachuah vialte kha vawleicung thluachuah phortu pa tiah kan rak ti i thluachuah vialte amah hmang in kan rak conak a si. I ni ni caan ah chim ka duh. Zumhnak in kan kal lo si ahcun zumtu kan nunnak ah hin Bawipa zeitik hmanh aa lawm lai lo. Bawipa zeitik hmanh aa lawm lai lo i kan sining zong aa thleng lai lo. Zumhnak tel lo cun Bawipa zeitik hmanh aa lawm lo i zumhnak tel lo cun amah he hawikom zong khawh zong si loin zumhnak tel loin rianṭuan khawh zong a si lo timi hi kan Bible nih fiang tein a kan cawnpiakmi a si. I cucaah cun zumhnak i a kalmi minung hna cu zumhnak in a kalmi minung hna cu kar a hlang ngammi hna cu an nun hi Bawipa nih a thlen i an sining vialte hi Bawipa nih a thlen tawn hna timi hi tuzan caan ah hin chim ka duh. I cucaah cun zumtu u le nau, nu le pa hawidawt vialte hna tuzan caan ah hin kan dihlak i vun chim ka duhmi cu zumh kan timi cu tuahnak a si i tuahnak he aa pehtlaimi a si i tuahnak cu cawlcanghnak a si caah cu cawlcanghnak cu zei a si cun Bawipa a bia kan ngaih i Bawipa a nawl kan ngaih i a nawl ngaihnak chungah kar kan hlanmi kha a si i cu a nawl ngaihnak in kar kan hlan tikah kan nunnak le kan sining kha aa thleng. Nawlngaih timi hi a nuam tukmi thil a si. Nawlngaih timi hi keimah hi ka ngakchiat lio tein Pathian zaangfahnak in ka nu le ka pa hi an chimmi te hi an nawl hi ka ngaih ko rua ti hi ka rak i ruah tawn i i cu chungah cun keimah nih kaa lawmh bikmi thil cu zei dah si cun ka pa hi a fale pawl nih kan chimmi te hi nawl ngai tein kan nawl te a ngaih i ka pa cun siseh cu kan duh kan ti tikah a kan tuah piak kan nawl te hi a vun kan zulh tikah hin kan lung hi a lawm kho tuk i ka pa cungah hin kan lung hi a tling dih. Ka pa hi cu ee kan ti i cu tikah cun kan unau run tein kan i ruah tawnmi cu ka pa hi a kan daw tuk. Ka pa hi cu zumh awk aa tlak tuk i ka pa hi cu kan tlaihchan tuk ti hi kan i ruah tawn i i cucu zei a si cun pa a si ko na kan pa a si ko na tein erh caan ah cun fale nawl hmanh kha a kan ngaih tawn i cu nawl ngaihnak kan vun hmuh tikah hin kan nawl a ngaimi kan ka pa nih kan nawl kan chimmi a ngaih tikah hin a kan ngaihpiak tin kan lunglawmhnak kha a luan tuk a fak tuk tawn i kan ni lawmhnak hi a tling tiah kan rak ti tawn. I cu bantuk ahcun nu le pa ca zongah hin nawlngaih hi a rak ṭha tuk ve i fale nih hin nu le pa a nawl an nawl hi ngai hna usih law cu vialte nih cun kan nun hi lam a kan hruai le thluachuah a kan phanhpi ko hnga timi hi vun langhter zong ka duh ve. Cu lawng si loin nu le pa nawl kan ngaih tikah minung nawl kan ngaih tikah thluachuah a um tiah kan ti. Mi tampi thluachuah kan hmuhnak caah hin nawl ngeihnak kan i thim bantukin Pathian sertu Pathian nih hin zeizong vialte a haltu Pathian nih hin nawlngaih hi a kan duhpiakmi a si. Nawlngaih kan ti tikah Bawipa nih hin bia a kan chimhmi kan sinah a kan chiahpiakmi a bia vialte hi kan caah pek kan si. Cucu a dihlak in kan vun zulh khawh lai tinak kha si loin kan ngeihmi a bia pakhat te kan i tlaih tikah thluachuah ah a kan copi tawn. Cucaah cun tuzan caan ah hin vun chim ka duhmi cu zumtu nu le pa u le nau hna kan dihlak nih hin Pathian hi kar kan hlan i kan i hawikomhnak ah thluachuah kan conak caah amah kan i bochan ko i a nawl te kan vun ngaih i zumhnak kar kan hlan si ahcun nihin nang le kei kan nunnak Bawipa nih a thlen ko lai i thluachuah tlamtling ah lam kan hruai ko lai timi hi vun chim kan dihlak ca i ka duhmi si kan dihlak ca Bawipa nih her tining in thluachuah lam pek piak ko seh. Amen. CEF timi hi micheu nih cun kan theih ko lai natein tlawmpal te vun hrilhfiah ka duh i Laimi Chinmi thawngṭha karhnak i hawikomhnak ti si caah aho bu zong kha tel khawh a si i peng le tlang fellowship zong a si lo i miphun fellowship zong a si lo i bu fellowship si loin thawngṭha a duhtu thawngṭha karhnak ah pum ai pemi dihlak ca i hawikomhnak a si i headquarter hi Hakha khualipi ah a um i sub office hi Tahan ah a um. Cuticun thawng kan i tinhmi bikmi cu thawngṭha mi vialte nih thawngṭha theih ding asilole mi vialte nih khamhnak co hna seh ti hi pakhatnak si. A pahnihnak ah khamhnak a co ciami nih zumtu nun ṭhanchonak a lamkip in ṭhanchonak ding ti hi kan motto kan i tinhmi a si. Cutin a tlamtlinnak ding ahcun thlacamnak, pekchanhnak, phuannak tiin a kalmi kan si. Ti hi tuzan ah mipi sin zong ah siseh a thei rih lomi kan um sual ah tiah tawi nawn tein CF timi konglam tlawmpal tein vun hrilhfiah le vun chim kan duhmi a si. Kei hi atu CEF ah General Secretary a ṭuan cuahmah liomi Reverend Biak Lian Sum, Sia Sum te ti i auhmi ka si.